Viðar Helgi Guðjónsson er næstur á mælendaskránni. Ágæti landsfundar forseti. Með leyfi vil ég lesa úr þeim drögum sem til umræðu eru. Eitt mikilvægasta verkefni Íslendinga á sviði náttúru verndar er að snúa við þeirri gróður og jarðvegseyðingu sem hófst við landnám. Til þess þarf uppgræðslu örfoka lands, nýrækt skóga og beitarstjórnun. Er þetta eitthvað grín? Á nú virkilega að fara að búra inn okkar ástkerfi sauðkind, okkar lifibrauð frá landnámi? Ágæti fundaforseti, ég er sonur skógræktar bónda. Ég hef plantað 1000 trjáa og pabbi gamli sem er þarna hefur plantað 100.000 trjáa. En ég harma það að hér koma öfgamenn sem vilja hreint út sagt dýraníð, gagnvart okkar góðu, okkar bragðgóðu sauðkind. Ég vil engar málamiðlanir. Ég styð hinn íslenska landbúnað og ég styð það að okkar kind fái að ganga okkar lönd frjáls til þess að mæður okkar allra geti eldað góðan lambahrygg.